lekoko le lentšhwa la dipolitiki Africa's New Dawn for South Africa le tlile go tsenela ditlhopho mo teng ga bommasepala ba le 3 mo porofenseng ya Foreisetata le ya Northern Cape. Mpho Ramakatsa yo tlhamileng lekoko leno a re ba tlile go ema kgatlhanong le bobodu. Barumiwa ba bone ba ba sa direleng baagi ba tla ntshiwa mo ditirong ka ponyo ya leitlho. Ramakatsa a re ba tlile go rotloetsa gore batho ba tlhame dikgwebo. Se re qadile re sebetsa re le mokgahlo re thuse batho ba rona ho registera dikgwebo tsa kopanelo di-cooperatives, and as mokgahlo we have been supporting them financially, we are helping them to register, we are training them, and we are also going out to re a kontle go ba thusa go ba fumanela di-goods and services tse ba di etsang. Phomolong e tlhamile monongwaga ka Mopitlwe mme badudi ba nna mo megwafatsheng. Ditlhoko tsa bone ke tse dintsi. Tlhoko ya pele go hloka metsi, service delivery, re tlhoka le toilet because ha rena di-toilet as it is. Re tlameha re bone na re thusetsa kae le hore na re kga metsi jwang kae. Wa bona go na le batho ba ba sokolang, jobs, motlakase, metsi, all kinds. Ebile o kgona go bona le the youth bana frustrated, they end up doing dilo tse bana sa tshwanela go di dira because of ba sokola. ANDSA e tlile go tsenela ditlhopho mo masepaleng wa Mangaung le wa Mantsopa le wa Solplaiki. Ramakatsa e ne e le leloko la ANC mme morago ya nna yo mongwe wa batlhami ba EFF. Ke Palesa Moeti, SABC News, Bloemfontein.